געהאט קיין קינדער. דער חתם סופר האט גערעדט מיט איר אסאך יארן, ס'איז ידוע אפילו א מעשה פלא, אז ווען דער חתם סופר איז געווארן רב פון פרעשבורג האט ער נאך געלעבט מיט די ערשטע רעבעצן, ער האט נישט געהאט קיין קינדער. כידוע ווען פרעשבורג האט געזוכט א רב, רבי משולם איגרא נפטר געווארן, און מ'האט געזוכט א רב, איז געוועזן דריי קאנדידאטן אויפן פרעשבורגער רבנות, איינער געווען דער ברוך טעם, איינער געווען דער הייליגער חתם סופר, כ'דענק נישט יעצט ווער דער דריטער איז געוועזן, גדולי עולם. און צום סוף האט מען מחליט געווען אז מ'נעמט דעם הייליגן חתם סופר. דער חתם סופר ברוב ענוות קדשו האט נישט פארשטאנען פארוואס האט מען אים בוחר געווען, מ'האט נישט גענומען די אנדערע גדולים. האט דער חתם סופר געזאגט ביי די ערשטע דרשה, זאגט ער איך פארשטיי פארוואס. אויף זיך האט ער געזאגט ער האט לא עלינו ולא עליכם נישט קיין קינדער, און די אנדערע רבנים ר' ברוך טעם האט געהאט א שטוב מיט קינדער, דער אנדערער איז דאך עס פשוט ביליגער פאר קהל אויפצוהאלטן א רב וואס האט נישט קיין קינדער, און וועגן דעם האט מען אים גענומען. האט דער חתם סופר געזאגט איר זאלט וויסן אז דא אין פרעשבורג קען איך האבן קינדער, פלא פון א זאך, דא אין פרעשבורג קען איך האבן קינדער, איר זאלט אייך נישט איינרעדן ס'וועט אייך נישט קאסטן. ניבא ולא ידע מה ניבא, ידע. און ער האט טאקע געהאט קינדער, ליידער נישט פון די רעבעצן, נאר אן אלמנה האט חתונה דאך מיט עקיבא אייגער'ס טאכטער, זי איז געווען א בת בנים, נאכדעם האט ער געהאט זיינע לעכטיגע דורות, האט געזאגט ער האט געהאט האבן קינדער, איז ווען ער איז געוועזן חתונה געהאט בזיווג ראשון, מורא'דיגע מעשה, א מעשה וואס אמאליגע בעלי בתים, און די רעבעצן זיינע האט געהאט א ברודער, און דער ברודער האט זיך אונטערגענומען, מ'האט גענומען א חתן א שוואגער, אזא געוואלדיגן תלמיד חכם, מ'קען דאך פארשטעלן די הייליגן חתם סופר בנעוריו, האט ער זיך אונטערגענומען, ער גייט אויסהאלטן, ער איז געווען א בעל עשיר, ער האט געהאט גוט פארמעגנס, ער האט אויסהאלטן דאס קאפ, און ער האט אויסגעהאלטן דעם חתם סופר במיטה כיסא שולחן מנורה מיטן שענסטן אופן. מה עשה הקדוש ברוך הוא, דער רבונו של עולם האט דאך געוואלט עפעס אנדערש פונעם הייליגן חתם סופר, ער האט דאך געוואלט ער זאל ארויסגיין אויף די וועלט, זיין א מרביץ תורה אין די אלטע. האט דער חתם סופר האט דער הייליגער באשעפער געמאכט אז דער איד איז געווארן א יורד, לא עלינו ולא עליכם, פארלוירן דאס געלט. וואס הייסט אבער א בעל הבית וואס האט מוקיר געוועזן תורה, ער האט נישט געוואלט בשום אופן אויסגעבן פארן חתם סופר, און ער האט אים אויסגעהאלטן ווייטער, און ער האט זיך פארקויפט אלצדינג וואס ער האט געהאט, אבי אויפצוהאלטן דעם שוואגער ער זאל זיצן און לערנען תורה. און אזוי איז דאס אנגעגאנגען, דער חתם סופר האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס א מצב ס'טוט זיך אין שטוב. און אזוי איז דאס אנגעגאנגען, מ'האט ווייטער פארקויפט און ווייטער פארקויפט, איז שוין נישט געוועזן וואס צו פארקויפן. איז איינמאל פרייטאג צו נאכטס האט דער הייליגער חתם סופר באמערקט אז זיין רעבעצן גייט מיטן וואכעדיגן טיכל שטאטסן שבת'דיגן טיכל. האט דער חתם סופר געפרעגט ווארום, פארוואס האט זי נישט אנגעטון דעם שבת'דיגן טיכל? האט זי זיך צעוויינט און זי האט אים אויסגעזאגט דעם אמת אז דער מצב איז אזוי שרעקליך אז מ'האט שוין געמוזט פאר'משכונ'ען דעם שבת'דיגן טיכל צו קויפן וויין פאר קידוש. הערט א מצב, פחד. מ'האט געמוזט פאר'משכונ'ען דעם שבת'דיגן טיכל אז מ'זאל קענען קויפן וויין פאר קידוש. חתם סופר איז געווארן נבהל און שרעקליך אזא מצב איז דא און איך לעב אויף זיין חשבון. פארשטייט זיך ער האט אויפגעגעבן, ער וויל נישט מער זיצן אויף קעסט. ער גייט ארבעטן, ער גייט ארבעטן, הייליגער חתם סופר גייט ארבעטן. מיט וואס גייט ער ארבעטן? ער האט נישט געוואלט לערנען קיין רבנות, האט דער חתם סופר מחליט געווען ער גייט זיך לערנען א פאך, ער האט נישט געוואוסט אז ער גייט ארבעטן, זיך לערנען א פאך. וואס פאר א פאך האט זיך דער חתם סופר געלערנט? דער חתם סופר האט זיך געלערנט צו זיין א שניידער. פלאי פלאים. ווייס נישט פארוואס ער האט בוחר געווען צו זיין א שניידער, ער האט זיך געלערנט די פאך פון זיין א חייט, א שניידער, און האט פון דעם גענומען פרנסה. פארשטייט זיך דער רבונו של עולם האט איבערגעקוקט דעם הייליגן חתם סופר, און ער איז געווען א לא יוצלח, און ער האט געמוזט אנקומען צום רבנות און ער זאל באלייכטן די וועלט תורת הייליגן חתם סופר. אבער דער חתם סופר האט זיך געלערנט שניידעריי, מעולם תמהתי, פשטות איז דאך שניידעריי א מלאכת בזיע, וואס עפעס האט דער חתם סופר בוחר געוועזן זיך צו לערנען שניידעריי? וואס עפעס? אלץ איז דאך מן השמים, דער רבונו של עולם האט אים געגעבן דאס אין קאפ אריין, דער רבונו של עולם האט אים צוגענומען די פאך, און ער האט געמוזט אנקומען צו תורה, אלעס פירט זיך דאך פון הימל, וואס ליגט דא דער ענין פון שניידעריי? האב איך געטראכט אזוי. ס'איז דא א באקאנטע מדרש, תוס' ברענגט עס אין כתובות, דער טור ברענגט עס אראפ אין הלכות ערב יום הכיפורים, מעשה בעובדא בחייט אחד, דא א עובדא, באקאנטע טור ערב יום כיפור, דא א מצוה צו עסן ערב יום כיפור, ברענגט דער טור ס'איז געוועזן א חייט א שניידער וואס ער איז געגאנגען קויפן פיש ערב יום כיפור. און דער שר האט ארויסגעשיקט זיין עבד, ער זאל אויך קויפן פיש, נישט פאר יום כיפור, סתם אזוי, דער שר האט געוואלט עסן פיש, און דער חייט האט געוואלט האבן דעם פיש, האט ער געגעבן א גרעסערע פרייז. דער עבד פונעם שר האט אויך געגעבן א גרעסערן פרייז, און דער חייט האט געגעבן נאך א גרעסערן פרייז. די אונטערשטע שורה, דער חייט האט אפגעקויפט די פיש. בקיצור, דער מדרש ברענגט דאך דארטן אז דער שר איז געווארן בייז. די אונטערשטע שורה, וואס איז די מעשה? וואס א מעשה מיט א פיש? א מעשה מיט א חייט? קומט צו גיין די הייליגע חתם סופר אין די דרשות און ער מסביר די מעשה מורא'דיג. זאגט די הייליגע חתם סופר אזוי, ס'איז דא א גמרא מסכת סנהדרין, זאגט די גמרא, אין בן דוד בא עד שיבוקש דג לחולה ולא ימצא. משיח וועט קומען ווען ס'וועט זיין א דור, מ'וועט דארפן זוכן א פיש פאר א חולה לא עלינו, א חולה שיש בו סכנה, מען דארף האבן א פיש, ולא ימצא, מ'וועט שוין נישט טרעפן קיין פיש, דעמאלט וועט משיח קומען. דאס שטייט אין גמרא סנהדרין. וואס איז פשט אין די מעשה? זאגט דער חתם סופר, דער רבונו של עולם איז א עין פקוחה, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, דער רבונו של עולם פארמאכט נישט דאס אויג און האט אן עין פקוחה אויף אידישע קינדער, השגחה עליונה. א פיש פארמאכט אויך קיינמאל נישט דעם אויג. א פיש האט אן עין פקוחה, ער שלאפט נישט, אפילו ווען ער שלאפט איז אפן די אויגן. דער רבונו של עולם האט אן עין פקוחה אויף אידישע קינדער. זאגט דער חתם סופר, שטייט א פסוק, הנה עין השם אל יראיו, דער אייבערשטער האט אוועקגעגעבן זיין אויג אל יראיו פאר זיינע ערליכע אידן, פאר מנהיגי ישראל, פאר רבנים, פאר צדיקים, זיי האט ער געגעבן אן אויג זאלן האבן אן עין פקוחה. וואס מיינט א רב? וואס מיינט א ערליכער איד? וואס מיינט א רבי? וואס מיינט א צדיק? ער האט אן עין פקוחה אויפן ציבור, ער קוקט זיך אום צו ס'איז דא תורה, צו ס'איז דא קדושה, צו ס'איז דא טהרה, ער קוקט זיך אום צו ס'איז דא א חינוך, ער האט אן עין פקוחה. פון ווי האט ער דעם עין פקוחה? הנה עין השם אל יראיו, דער רבונו של עולם גיט אים זיין אויג. זאגט דער הייליגער חתם סופר, טאמער ס'וועט קומען א מצב אז די דור וועט ווערן לא עלינו ולא עליכם א דור חולה, און ס'וועט שוין נישט זיין נעבעך קיין ערליכע אידן און צדיקים וואס זאלן האבן אן עין פקוחה, ס'וועט זיין א דור חולה, ויבוקש דג לחולה, מ'וועט זוכן א פיש אן עין פקוחה פארן דור חולה, ולא ימצא, מ'וועט נישט טרעפן, דעמאלטס איז שוין כלו כל הקיצין איז בן דוד בא מוז משיח קומען. אז מ'לעבט אין א תקופה ווען ס'איז שוין נישטא די ריכטיגע עין פקוחה, מיינט בזעיר אנפין איז דאך דא, ברוך השם, אבער באופן כללי איז שוין נישטא. איז ממילא דאס א בחינה פון א דור חולה שאין בהם שיבוקש דג לחולה ולא ימצא. זאגט די הייליגע חתם סופר, אן ערליכער איד און צדיקים זיי זענען א בחינה פון א חייט, א שניידער. וואס איז א שניידער? א שניידער נעמט צוריסענע בגדים און ער נייט זיי צוזאם. שטייט אין מדרש אין פרשת לך לך א באקאנטע מדרש, אמר ר' ברכיה, שטייט אין פסוק אחוז לנו קטנה זה אברהם שאיחד את כל העולם כולו, ער האט צוזאמגענייט גאנץ כלל ישראל, בר קפרא אומר כזה שמאחה את הקרע, פונקט אזוי ווי דער וואס טוט צוזאמנייען א צוריסענע בגד, וואס איז א שניידער? ער נעמט זאכן וואס זענען צופליגן, צופלויגן, און צוריסן, צופליקט, און ער טוט דאס צוזאמנייען און דאס צוריק מאחד. זאגט דער חתם סופר אן ערליכער איד, א מנהיג, א רב, ער איז מאחד אידן וואס זענען נעבעך אוועקגעריסן געווארן פונעם רבונו של עולם. א איד וואס ס'ווערט אוועקגעריסן חלילה וחס פון די תורה הקדושה. א אינגערמאן וואס ס'ווערט אוועקגעריסן פון בית מדרש. לא עלינו א בחור וואס ס'ווערט אוועקגעריסן פון א ישיבה. ווען ס'ווערט אוועקגעריסן דארף מען דאך דאס צוריק צאמנייען, מען דארף דאך דאס צוריק צאמברענגען, ווער ברענגט עס צוזאם? ווער איז דער משפיע? דאס איז דער ערליכער איד, דער מנהיג, דער רב, דער מאן, דער צדיק, ער איז מאחד. אברהם אבינו רופט אן דער מדרש אחוז לנו קטנה שמאחד את כל העולם כולו ער האט צאמגענייט כלל ישראל. און די זעלבע זאך זאגט ער דער חייט איז א רמז אויף דעם ערליכן איד וואס ער איז א אוהב שלום און א רודף שלום און ער איז מאחד דעם ציבור. און דער האט א כח מעורר צו זיין דעם עין פקוחה, איז דער חייט איז געגאנגען ערב יום כיפור א זמן וואס מען ווארט אויף א ישועה, האט ער געברענגט דעם דג און ער האט געוואלט מעורר זיין דעם עין פקוחה. דאס איז טייטש צדיקים און ערליכע אידן. איז די הייליגע חתם סופר האט דער רבונו של עולם געפירט ער זאל זיך לערנען וואס. פאר א פאך זאל מען זיך לערנען, פאר ער איז געווארן דער מנהיג ישראל, פאר ער איז געווארן דער רבן של כל בני הגולה, וואס פאר א פאך האט אים דער רבונו של עולם אריינגעגעבן אין קאפ, ער זאל זיך אויסלערנען די מעשה חייט, ווייל דאס איז א מנהיג ישראל אז ער איז מאחד, ער טוט צאמנייען אלע שיכטן און אלע קרייזן צאמנעמען אינאיינעם, און אלע אידן וואס זענען פארריסן געווארן חלילה פון כלל ישראל, טוט ער מאחד זיין צוזאמען.